meie klassis oli see, kui ühel pühapäevasel õhtul, ma eeldan, see oli pühapäev, kirjutas Robin, et tavai, et teeme niimoodi, et järgmisel päeval, kui läheme õpetaja Andres Maastiku tundi, siis kujutame ette, et ukse juures on selline pulk, kus me peame kõik üle astuma. Ja nii ka läks niimoodi, et kui hommikul kõik klassi läksid, siis nad pidid astuma kujutletavast pulgast üle. See, kui me Rasmus Raideliga kõik kapid ümber lükkasime, nagu domino järjest. Ja pärast seletuskirja pidime kirjutama. Ja ainult seletuskirja? Jah, me pääsisime. Käisime üks klassiga rabas ja Klausil jäid kummikud maha nagu. Ja siis ma mõtlesin, et tavai, et aitan sõbra välja vaata. Ja mingi aeg nagu kadus jõud ära ja siis Klaus kukkus vette kogemat. Üks matatund oli, kus Jürgen hakkas energiajooki lahti tegema ja siis ta tegi seal lahti, võttis jääki ühe lonksu ja siis kontsand lihtsalt tuli ja võttis seal ära, valas tal osa pähe ja siis valas ülend klaani kaussi. Mul oli nagu neid parimaid mälestusi päris mitu ja siis ma nagu võtaks kokku selle, et põhimõtteliselt kõik tunnik, kus ma istusin Kristi kaasal kõrval. Need olid mul nagu, jäid väga hästi meelde ja siia maani meenutan neid. No viimasel ajal siin oli päris mälestus see, kui siis Egert Sinikas oma uhke bemmiga üritas, rõhutan, üritas kooliparklas stiiliselt lahkuda. Ma saab Peterburi trippele aga nagu. Siis kui vene keel läbi sai. Kui vene keel läbi sai, see oli üli norm. Meil oli siis see spordipäev, kus keegi ei taha mitte kunagi käia, aga sinna jõudis siis kohale Ekvard Allan Mattis Jokit. Ja siis ta läks nii hästi, et ta jõudis 100 meetri jooksus poiste finaali ja ta oli siuke korraliku vedumaaga ja teistest ees. Ja siis juhtus midagi, siis ta kukkus nagu. Täpselt enne finishi on. Tõi neljandaks. Oled rahulikult duši ruumis ja siis kuuled pilsamitsu kõrval. Ütleb, hüve, külma vee all midagi. Järgmine küsimus. Kindlasti Ragnar Veskin. Miks? Miks? Seda pärast, et ta on kõige tegusam inimene meie klassist. Võib-olla Karl Martin Ingerma, sest ta on nagu tegelikult täiega tark, aga ma ei suuda ette kujutada, kes ta nagu võiks olla. Ma isiklikult arvan, et ta leiutab midagi väga suurt, võib-olla midagi maailma muutvat. Äkki Gerda. Ta on jätnud sellise hästi omamoodi sellise mulje, ta on hea mulje, ta on käinud läbi sellise hästi lahada muutuse. Ma arvan, et keegi tuleb raudselt umbes mingi 30 aasta pärast mingi 7 lapsega umbes nagu this is my big family ja ma arvan, et see on Stina. Meie klassist on raudselt Frederik see, kes tuleb mingi gangsta sinna ja siis käpp on peas ja mingi püksid mingi pooldes äärde ja mingi joo rahvas. See oleks tõsine muutus. Esinenda ei tüki. Karl, võibolla tuleb välja, et me oleme kõik elame 30 aasta pärast ülempalitseja Karli käeval. Ma arvan, et Aneta Evison, kuna ta on suht sportlik ja ma arvan, et mingi MM-il või kuskil ikka saab nagu mingi hea koha ja... Mina pakuks just Karl Martinit, et tal on potentsiaali, tal on head teadmised juba praegu ja ma arvan, et ta saadab küll midagi suurt korda, tuleb endagi üllatama. Minu pakkumine on kindlasti Robert Mägede kuningas Tammaja, sest et see vend on juba tegusid teinud 2006 aastast saati, kui me kohtusime ja kindlasti on tal suurena enda turvafirma või midagi suurt. Pärt ikka. Markus. Ma arvan ka, et William Pärt. Sveiks. No kindlasti Markus William Pärt, siin pole kahtuski. Ta tuleb 120 kilosena ja tatoveeringutega. Või siis näiteks Artur Erik Tammaru, üleni täis tatoveeritult, nagu ta on lubanud. Mina arvan, et see on Johan. Johan on tegelikult, ta ei ole nii tagasõidlik, kui pealt näha paistab. Mina kahtlemata suure huviga ootan, mis saab Kaarelist. See proovs on maku, mis võimis. See on pigem maku, jah. Vist maku saab kindlalt mingi ülirikkaks, ta tuleb mingi raiga auto ja linnuga sinna, vaata. Erbsen, sest et olen alati varukas mõni lõik, mida kirjutada vaja. Kindlasti Padi Viigi, mulle ei ole õrna aimugi, kes ta on. Teiseks Vadim Rõuk, ka siiras inimene ja võib täiesti vabalt olla mingine spioon või midagi.
Vadim Rõuk on kindlasti kohe. Vaad, jah. Ai, jah. Tal on, jah, jah, just Vadim Rõuk. Jääme Vadimi juurde. Yeah. Või Kalm. Ei, Vadim on Kalm. Ta nagu, jah. Arvad, et ta ütleb üht, aga siis ta ütlebki seda üht. Aga tegelikult ta mõtleb teist. Aga ei julgu jääda seda. Jah. Anne Erbsen, sellepärast. Erbsen. Teeme nii, et ma ütlen Kalm, jah. Miks? Sellepärast, et ta teab, et mitte keegi ei oska mitte midagi. Ta on nagu, I'm gonna f***ing the face. Ja siis ta on nagu ikka teeme. Teeme töö, teeme selle, sest me kindlasti kõik mäletate seda 7. päisist. Mäletaks Kalme, sest sa tead, et seal tuleb midagi, mis teeb väga haiget, aga sa ei tea, kas siin pusitatakse kätte või lükatakse otse Jaani tulla. Mina arvan, et Margi Konts okay. Tegi alati kaks varianti kontrolltööks ja A ja B variant, aga sisu oli mõlemal sama, sest ta oli enda arust kavalant. Kõige salakavalam õpetaja on Vadim Rõukuna tema tundi minnes. Ei tea kunagi, kas tund jääb ära või mitte. Ja see veel, et pool tundi läheb muidugi tema kõne peale. See on ka väga salakaval käik tema poolt. Ma siin ka nõustun täielikult siin. Meie endine füüsikaõpetaja Armas Merevoot. Nimi kõlab super salapäraselt, seega ma ei tea, mida oodata sellelt veel. Konts on ise props. Et noh, kui 1, 2, 3 kuuled, siis peale seda enam praegu rääkida ei taha. Kalme. Siuke, et ja siis järjest kui vaatad, suvel tööd. Vadim. Vadim, jah. Sest Vadimist ei saa mitte keegi midagi aru. Ma arvan, et me tegelikult vaatame Vadimi liiga pinna peaselt. Ta on tegelikult tulnukas. Ma tea, Kristi võibolla võtaks tal lihtsalt lae ja tõmmaks saab hakkama, ma arvan. Võtaksin kaasa bioloogiõpetajamselt. Ja Marilisi. Õpilastest võtaksin vist Ragnari. Aga juhul siis, kui ta oma videokaameraga kasutab. Ma võtaks Kertu ja Kadri Kabeli, sest et Kertu on mu pinginaaber ja Kadri Kabel. Et igakord, kui me Kadri Kabelile midagi, mingi küsimuse esitusime, siis ta alati oskas sellele vastata. Õpetajad, no ma ei tea, no ma võtaks Kabeli proovis. Kabel, miks? Miks mitte? Meeldib, jah? Vastu vaid. Õpilastest ma arvan, et ma võtaksin Romet Viikme. Sellepärast, et ma arvan, et ta on ainuke inimene, keda ma ära ei tapaks. Ma ikkagi jään Karli poole, Karl Martin, sest et ma olen temaga gümnaasiumis ainult 2 korda rääkinud. Ja ma natuke tahaksin teada, natuke rohkem tahaksin teada, kes ta tegelikult nagu on. Mina võtaksin üksikule saarele kaasa Anne Erbseni, sest tänu sellele ma võtan selle bulleti enda peale ja terve gümna nagu saab päästetud põhimõtteliselt. Ja õpilaseks ma võtaksin kaasa näiteks Karina, noh siis on Erbseni kellegi rääkida kevata. No siis ma lähen nii sama, nagu tiks on kuski. Võtaks kookaila, see oskab iga situatsioonist ennast välja rääkida. No õpetajast võtaks Marje Tahu, ma arvan. Kõdegi väga südame lähedane mul õpilasest. Kõik peale Siimu, ma arvan. Ja ma võtan teise bulleti enda peale, ma võtan Kalme. Ma kaalasin, kas ma võtan tema või? Saivin ja õpilastest, mis sa arvad? Ma arvan Klausi. Klaus, jah, nad saavad hästi läbi. Mõistlik. No kui saaks võtta ka endiseid õpetajaid, siis ma võtaksin Priit Tiivese ja õpilastest võtaksin Egvard Allan Matis Joakiti, sest et üksik saar ja tuju on kindlasti kurb ja paha, nii et nende vaidlused teeksid tuju päris heaks, ma arvan. Ma võtaksin kindlasti õpetajatest Kadri Kabeli. Kadri Kabeli, ma arvan. Kadri Kabeli ja Gerda. Ma võtaks ka Gerda, ma võtaks Marlene Timmi. See on siuke mõnus õpetaja. Sveiks. Võtaks Vadimi ja Jürgen, mis nalja peab ka saama. Nagu koolist või? Ma arvan, et ma jään Oskarit igatsema. Kas võitleid? Koolitoitu. Tasuta toitu. Tasuta toitu. Sest et toitu on nii kallis. Seltskonda. Mingit head huumorit õpetajate poolt ja klassikaaslaste poolt äkki on. Eelkõige kaasõpilasi. Ma ei tea, koolitoitu ja mõnda õpetajat. Kindlasti, nagu ma ütlesin ka, et mega äge seltskond on meil siin koos ja nagu naljaks öelda kõrjas, et see on nagu teine kodu siin meil. Koolimaja on ka juhu paga. Inimesi ikka. Aga nii on. Aga nii on. 12 aastat koos olnud, siis jääd ikka igatsema ka neid inimesi. No rahvast põhimõtteliselt ja vabu tund ja sööklid põhimõtteliselt. Jah. Okei. No koolitoitu kindlasti mitte, no. Just. Kooli parklas ritta parkimine. Kui mitte igatsema, siis vähemalt erksalt mäletama kõiki ajal õpetajad. Tiksumist. Nagu seda hoonet pigem, sest et see on suht privileeg, väga kuskil ei ole selliste võimalustega kooli nagu meil on. Ja ma olen iseenesest mõistetavalt tundnud seda, aga ma arvan, et see on päris eriline, et meil on võimalus õppida sellises majas siis. See on teine kodu ka samas. Jah. Kõiki ja kõike.
Uni on prioriteet number üks. Õppima peab nii palju, kui on ainult vaja. Tee kõik asjad õigele ajal ära. Vahepeal võid puududa ka, aga mitte liiga palju. Ja palka hea psühholoog. Ma ei tea. Kui teada saate, siis saadki mulle ka teada. Noh, tema teab meil kõige paremini siin. Teised päevad on vabad, reede usku ja kui on kontroll töö, siis ära tule kohale. Pigem saa hüüumärku üks. Taktikaline kohal käimine. Ära stressa. Matemaatika on suvedel palju kergem. Isiklikud kogemused. Ära jää hiljaks. Lase üle, seda saab parandada. Kindlasti õpi lugema kümneni, et ennast maha rahustada. Siis tegutse. Õpetajad tulevad palju paremini vastu ja nad on palju rahulikumad, kui sa ütled, aga kas ma võin järgmiseks nädalaks kirjandi teha? Õpetajad, selge, okei. Kui sa oled väsinud, siis sul ei ole energiat ega motivatsiooni, nii et magage palju. Käige kindlasti autoga koolis. Privileeg, et sa saad ärgata 20 minutit enne tunni algust, on lihtsalt super. Kiidan. Kui on wireless kõrvaklapid, siis need peab kõõsel täis laadima. Niilo tunni... Aha, see vend läheb ära. Okei, teil on lappes, mehed. Jaa, ei feels bad. Füüsika... Ma ei tea, pole üheski füüsika tunni. Keegi läheb peel ära. Midagi teinud, sest... Kohal käimine võib kasuks tulla. Lest käid kohal ja tiksud näge. Aga see midagi rasket ei ole. Minge poodi, vaadake, kas Red Bull on sooduk, aga... Magage teatud tundid ajast. Ja kui sa saad Kadri kaberilt 4,6-3, siis see on ka täiesti normaalne. Kotis peab alati laadja. Saage õpetajatega läbi, hoidke asjadel silm peal ja siis ei ole üldse vaja millegi üle elada koolongeerikadega. Võib-olla on kunagi ajalehes artikkel Frederikust kui uuest poliitikust. Ja või Rometist mingi mega top notch juristist. Kristi Kaasal. Jah, tõmmalik. Kristi Kaasal või siis Elu 24. Või siis Eskin, et äkki ta saab kuskile postimehe esikaanele või midagi. Frederik. Oskar. Oskar. Me leppisime kokku, et Oskar, sellepärast, et ta saaks raudselt sinna Men's Health, vaata ajakirin. Ja siis ta oleks seal nagu oma juustega, vaata, aga see pilt oleks juhu, et Oskar juuksed lepiks. Ja nagu mingi viiking. Viiking. Ja siis ta oleks nagu... Ta lihtsalt sobiks täpselt sinna ajakirin, vaata, ma arvan. Frederik kindlasti. Frederik kindlasti. Teda me näeme kunagi, ma arvan, ka televisioonis ja miks ka mitte ka ajakirja esikaanel. Mingi maailm on muutnud välispresident. Välisminister. See mees siin kõrval. Teine võimalus on muidugi Stiina Marlen Hermaste. Anne ja Stiil. Ja näiteks pere ja kodu esikaanele mahuks Karina ja noh, ütleme, et nimekiri nagu jätkub päris pikalt. Kunagi ei tea, mis võib saada. Jah. Piisan oma lameda maa teooriaga. Või siis noh, Jürgen, sest et temaga juhtuvad ka alati mingid imelikud asjad. Robin võib-olla ka Elu 24, sest et ta lihtsalt on saamatu, aga nagu ta lihtsalt saab hakkama selliste asjadega, mida tavaline inimene ei teeks. Eks ole? Tihonov. Kristi Kääkema laulmisega. Sveiks. Pakun, et Karl. Kristina Laurits. Kristina. Äkki selleks saab Gerda pealkirjaga Maarjama suurim pingi fänn. Ja seal all oleks võib-olla tsitaat tema poolt, et tal on üle 5 pingi T-särgi. Romet kui advokaat, Frederik kui poliitik, Sim kui muusik, Ragnar kui filmmaker, Sten kui muusik, Kirke kui muusik, mina loodetavasti kui muusik. Tammoja võib-olla saab... Mägade kuningaks. Jah. Ma arvan, et kõige tõenäolisemalt just negatiivsega võib silma jääda kas Karl-Erik Past või siis Jürgen, kellel on mõlemal soodumus alati kuidagi jamadesse sattuda. Positiivselt ma äkki arvan, et Karel Markus, väga tark, Kärt, Kristina Laurits muidugi. See on jälle Sveiks, sest Sveiks on kõva pro Hearthstone'i mängija ja Sveiks paeb sellega peeneks. Mõtlen Robin. Ta hakkab teadusega tegelema ja ajakirjal esikaanele sobib sinna Robini naeratus. Kõige rahulikumalt ma istuksin ilmselt Tauri või Marksi autosse. No põhimõtteliselt võiks nagu rahulikult istuda siis härra Rometi autosse, aga noh, ta auto on üsna vana, et noh, selles suhtes... Muljet kõveldav. Jah. Ma arvan, et rahuliku südamega näiteks Oskari autosse. Ma istuks suure südame rahuga Kareli autosse. Ta hoolib sest autost väga palju.
saan sellest autost väga palju snappe, nii et ma siis eeldan, et ta armastab seda autot väga palju. Nii et ta sõidab ilusti. Käti või Rometi? Kindlalt istuks Andra autosse, sest et veel eeskujulikumad sõitjad ma ei ole kohanud. Meelsasti ma istuksin selle, mis ta nimi on nüüd? Mul ei tule meelda. Bioloogi õpetaja, mis ta nimi on? Kadri. Kadri Kabeli autosse. Sest mul oleks nagu reaalselt, mul on nagu, mind jääb igaviseks painama see hindamise süsteem. Ma ei saa siia maani sellest aru. Ta iga aasta seletab seda ja nagu mitte midagi aru ei saa. Karel, rahuliku südamega siis. Ma istuksin Markuse. Ma istuks Marksi omasse, sest no ta lihtsalt libistab hästi külge. Karel. Ja... Ma istuks Maku autosse. Ta veits sõidab nagu vana inimene, aga see ongi kõige enne kohutav. Kõige rahulikuma südamega ma istuksin Kaspari autosse, sest tema Opel ei võta surmavad kiirust välja. Spiisleni omasse ei istuks. Karel on väga stabiilne autojuht, ma arvan. Ta on nagu see veres juba, ütleme nii. Kõige vähem ma usaldaksin Martat, kui ta loed kätte saaks. Aga kelle autosse ma ei istuks? Klaus. Jarko. See on väga hull. Never again. Ma istuks Kaarel Siimene autosse, sest ma olen seal istunud olem. See on veidi ootlik. Ma istuks, ma arvan, Egerti autosse. Jarko, ärge mitte kunagi istugi tema autosse, sest nagu see mees ei tunne värve. Punane tuli, mis asi see on? Roale. Just! Ta ei tunne isegi liiklusmärke. Kelle kõige rimaka ma ootan? Seda ei tohi öelda. Egert Sinikas. No jah, Egert Sinika autosse ei istuks. Ei taha poole tee peale ala edasi minna. Piisoniga on jällegi see, et hoia kuskilt kinni, kus saad. Niimoodi kimab. Sinu omasse tuli mitte. Ei, mis mõts? Piisonile kindlasti mitte. Kindlasti mitte. See on, jah. Teine on Egert Sinikas, seal ka ei julgeks olla. No, Sveiksi autosse ka ei istuks nagu. Neljanda käiguga nagu üle lamavad ja siis te viitsi nagu käiku vahetada. Ei kannata, jah. Aga mitte meelsepõhine, no Sveikse ei usaldana. See ei ole usaldusvärne enda. Nimesed nimelt, aga ühe poisiga oleme siin juba kraavis käinud, et nimesed nimelt. Piisini omasse ma istuks. Ta teeb ikka sellised manöövred vahepeal. Sveiks ei ole väga rooli keerema, ma ütlen selle ära, et nalja ei ole. Piison. Piisonil pole lubasegi, vabandus. Piisoni autosse raudselt istuks, see vend pani kaine peaga, kui lund ja jääd ei olnud kirikku ees esiveolise küljete kogemat. Vot see on kõrgpilotus. No
minu põlvkond on harjunud sellega, et praegu oleks näha, et keegi käiks käest kinni. Ma seda ma näinud ei ole. Kirumet või Kaspar. Tunduvad sellised natuke nagu isa moodi. Nojah, ei, ütleme, Kasparil on teinud, isa huumor on küll juba kergelt olemas, et tema vastu, et huumor on küll selline, mis sobiks väikestele lastele ka juba. Ma arvan, et Kristina. Ma arvan, et loodetavasti see, kes on ikka valmis selle jaoks. See võiks olla Kaspar Ait. Kuna meie klassis on poiste tõenäosus hulga suurem kui tüdrukutel, siis ma arvan, et see on üks vaikne poiss. Noh, miks mitte Rasmus? Karel või Gregori? Äkki on see Kristi Kajasõnu. Ja mina ütleksin siis, et puudujad Artur Erik Tammaru või siis Kadrian Ots. Tegelikult on üks selline asjalik noormees on Karl Martin. Ma mõtlesin ka, kus juures, et tegelema. Jah, et tihti peale kuigi ta on väga vaikne, aga nendel hetkel, kui ta räägib, sa aru saad, et tal on seda sisemust ja sisu on nii palju tegelikult olemas seal. Jürgen, mina tahaks ütelda, et äkki on Ingerma. Sellepärast, et ta on nii vaikne ja märkamatu praegu, aga ma usun, et tas on sees hästi palju huvitavat. Ma arvan, et Tammaru võib millegagi väga üllatada. Vot see on 100% vastus, mida ma tean, on Artur, et see on isegi üllatus, kui ta üldse kohale tuleb. Lennuga meenub minule esmalt kohe suur, vägev, maskuliinne jõuk. Aga paraku selle lennuga tuleb mul ka meelde vana tõde, et kõik ei ole elus nii, nagu ta pealt paistab. See seltskond tuletas mulle meelde, et see, mis näeb väliselt kaunis, ei pruugi alati tähendada tummist sisu. Ja see, mis on esmapilgul väliselt tahumatu, märkamatu, on tegelikult hingelt ilus, sügav ja tuumakas. Kõik minu kadunud närvid meenub, mis on ära läinud. Ma arvan, see Madise teema ei lähe ikka kunagi nagu ära. Tegelikult mina võiks öelda heas küljes seda, et kui me organiseerime seda Poola reisi ja pärast vastuvõttu, ta oli ainuke klass, kes tegi kõik selle töö ise ja mina ei pea midagi tegema. Nende üritused olid korraldatud väga põhjalikult ja hingega. 12. B-klass 10. klassis. Et see oli ilus muinas jutt. Huumor. Huumor ja sellised inside näljad, mis klassis tekisid väga loomulikul teel. Ja kindlasti huumor ja B-klassi puhul nende pidev soov arutleda erinevatel teemadel ja maailma parandada. Jutustamine tõesti absoluutselt igast vaidlemine. Kristina tuleb ja räägib pehmeks. Nii et, aga kuidas küsimus oli? Esimesena meenub kindlasti need väga rasked 10. klassi matemaatikatunnid. See oli tõeline võitlus. Ma võitsin selle lahingu oma arust. Aga mulle meenuvad ka teie 12. klassi tunnid, kus oli päris palju nalja ja sellist mõnusat olekut. Klassi ekskursioonid Peterburgi ja Berliini. Ja loomulikult rabamatk, kui ma järjekordselt sinna rabasse sisse vajusin. Aga see on juba traditsioon, seda ma olen iga lennuga teinud. Kuna jutud käivad, et Kerta on juba nii minu nii-öelda lapselaps või minu poolt lapsendatud, siis jääbki Kerta. Ma lapsendaksin Klausi. Oi, mina tean kindlasti. Üks on hästi lihtne. Tüdrukutest võtaksin Androliini ja noormeestest võtaksin Oskari. Mina võtaksin ka Andra ja siis ma võtaksin hoopiski Kerta. Ma võtaks Siimu kindlasti enda tiiva alla ja siis Anali. Ei. Ma arvan, et teie parim enne on juba ammu möödas. Ma ei lapsenda ühtki last. Oskari, temaga ei hakka igav. Ja Kasparit temaks saaks joonestada kogu aeg. Kristina. Jah, sest me oleme nagu natuke sarnased, et siis see oleks nagu õige asi. Aina me saaks õed olla võibolla. Ärge nüüd unistage, ma ei lapsendaks mitte kedagi. Aga mulle meeldiks küll väga, kui vanu igi keegi minu eest hoolitseks, kui on kooli kokkutulekud või klassi kokkutulekud. Noh, miks mitte, et näiteks Kristina, sina võiksid mind organiseerida kooli. Kaspar võiks ju tuua ja aidata seda ratastooli vedada.
Ja muidugi Roland võtab ilmselt tantsima ikka, ma loodan, igas olukorras. Teile on niigi raske, sellepärast ma lapsendaksin neid, kellega on hingelt koos kerge olla ja seal ei ole üldse kahtlus, need on Joan ja Kirke. Igatsema saab jääda ikka ilusaid suhteid, ilusaid hetki, mis vahete vahel tekivad. Ma arvan, et ma jään igatsema pulbitsevat naerud täis. Robin Rushkood, Helget, sooja Robert Vasselit, meest nagu muiste Artur Tammaru, kes julgeb erineda, Oskar Maasikat, kes on nagu Kristjan Jaak Petersoni reinkarnatsioon. Ja siis veel ilusaid filosoofilisi vestlusi, mis aeg-ajalt meil on tekkinud, eriti 12. B-s. Nii, mina ütlen seda, et ma juba korra 12. A-klassiga rääkisin sellest, et äkki te tuleksite 13. klassiks veel kord siia, sest et ma tahan teiega veel poliitilisi debatte pidada ja näha, kas ennustused lähevad täide või mitte. Mulle meeldib, et te nagu algusest peale kõik hakkasite hästi palju niimoodi suhtlema ja hästi vabalt võtsite kogu seda nagu suhtlemist minuga kui õpetajaga. Maskuliinseid etteasteid kooli üritustel ja joonestamistunde. Võib-olla jääb nihatsema seda Robinite paari, üks magab ja teine mängib lolli. Mingil määral nagu selline värv ka oli, et selles suhtes, et ega kõigil oli mingil määral oma arvamus. Selles arvamused suudeti panna kõik kokku ühes suunas liikuma, kui oli vajadus. Presidendi vastuvõtul olgu välja hüütud sellised loomingulised ägedad noored Eesti naised nagu Kajasalu, Aabel ja Salekešina. Ma Frederik või? Või temast äkki saab president, ma ei tea. Mina pakun Kristina. Robin Alexander, kui ta tantsib seal kuskil vastuvõtul niivisi kontserdi osas. No võiks ju öelda, et meie noorpoliitik Frederik, aga vaat kui huvitav oleks, kui mõni oleks väga tubli inimese ja tuntud inimese abikaasana seal esimesena. Ma arvan, minu õpilastest üks kõik, kes võiks sinna jõuda. Ma tahaks lähiajal seal juba Markus Williamit näha. See on lihtne vastus. Kristina. Ekvald jõuab, võtta. Vana ajaloolane. Rushko. Sinikas. Ma nõustun Marlene. Kuna mina sinikat ei õpeta, siis ma ei tea, aga minu jaoks on see Rushko. Egertile ma soovin kõike parimat, aga et ta viskaks enda selle vingu viiuli lõpuks nurka. Praegu, et nagu sellist nõhtust otseselt nagu ei olnud, kui pigem olid sellised teatud vennad, kes väga nagu kohale ei ilmunud. Egert, sa ei saa esikohta. Tegelikult saab esikohta Egvard ja palun Egvard õigusta ennast peale kooli lõpetamist. Olgu tehtud tulemus. Mul on üks teine nuhtus, kelle puhul ma ütlesin ise teadmistunnisteed. Ma loobusin. See nuhtlus ootab mind veel ees. Egvard, aga see ei tähenda alati muidugi halba. Ta teab väga palju, aga ta on lihtsalt tüütu. Temaga ühel, ütleme, kusagil, tema toaga, see on, ma tunnen kahju sellest inimest, kes peab temaga ühes temas kunagi elama. Mina olekski öelnud kaks inimest, Jürgen ja Egert. Aga jällegi, ma tahan sinna öelda, et kas ta just nuhtlus on, aga temaga lihtsalt oli natuke rohkem tegemist. Agnes oli selline klass, kelle kohta ma ütlesin niimoodi, et te olete parim klass, keda mitte õpeta. Sellel, kui mul ei olnud teiega tundi, oli teiega väga meeldi vestelda. Lennu suurim nuhtlus oli vaieldamatult nutitelefon või mina, kes ma võitlesin nutitelefoniga, nii et üks nendest kahest. Üldse kahtlust minu poolt ei ole. Minu arust ilus paar oleks Marta ja Klaus. Mina ja siis poisid siit samast klassist oleme kadestanud käti sisaski autot. Ja ma arvan, et neid niit on vaja sealt hakata punuma. Kes tahab, see läheb. Ja mina konkreetselt ka nimesid ei nimetaks. Mina võtsin täitsa suvaliselt, mis nimed meelde tulid, Johan ja Frederik. Mina mõtlesin poiste peale, et võtaks Rasmuse. Ma mõtlen Raidalit. Ja annaks talle kõrvale siukse hästi aktiivse tüdruku. Selle võib tüdruku ise välja valida, kes on nõustada järgi lohistama. Sellest lennust kindlasti tuleb paar. Sellest klassist tuleb ka aastate pärast paar, aga seda me ette ennustada ei oska. Kuid ma luban, kui see paar tuleb ja neil on lapsed, kes vajavad matemaatikas järel aitamist,
siis ma teen seda hea meelega ja tasuta. Muidugi oleks, aga ma ei kavatse seda siin üldse teha. Me jõuame sellega tegeleda 10 aasta pärast klassi kokkutulekul. Sorry, poisid. Et ma teid vahepeal kiusasin ja mingil määral nõudsin igasugust asju ja te ei saanud mu nõudmistest aru. Ja... Aga ma arvan, et tulevikus ikka saate aru, mida, miks ma seda tegin. Me ei lakka liikumast mitte sellepärast, et me vananeme, vaid me vananeme sellepärast, et me ei liigu. Ja selle moto järgi siis võiksite elu sellest. Nii et pea püsti ja ainult edasi. Mm-hmm. Tagasi vaatel on hästi soe. Et uskumatult palju iluseid hetki on olnud. Nii et ma jään lootma, et ka teie mälestustesse jääb väga palju iluseid hetki. Kui te järgmistesse koolidesse sisse saate, siis te saate võib-olla esimese ringiga aru, et kui tähtis oli siin õppida. Ja siis nii hakkabki olema järgmised koolid. Ja kui te siis sellest meile tagasi sidet annate, siis see on väga tore. Ma tahan öelda ainult nii palju, et te kõik olete ainulaadsed. Te kõik olete olulised. Ja ärge jääge hõljuma pilvedel, vaid astuge julgelt oma eesmärgi suunas. Ma tean, et te kipelete koolist ära, ammu juba. Nii et head põrumist eksamite ja head teid teile.